Vous écoutez France Culture. Simone, I have a dream. Attends, ne me dis rien. Martin Luther King, 28 août 1963. J'ai bon? Oui, bien sûr, mais également, moi, aujourd'hui, I have a dream. J'ai un rêve, certes plus anecdotique sur le fond que celui du pasteur King, mais dont la réalisation n'en bouleverserait pas moins la face du monde. Ah, vas-y, dis-le ton dream. Je rêve, Simone, d'un monde sans alcool, totalement sans alcool. Je parle bien sûr de l'alcool qui se boit, de l'alcool alimentaire, si j'ose dire, de l'alcool éthylique, autrement appelé éthanol, celui que l'être humain consomme, prétendument, avec modération. Eh bien, je rêve d'un monde où ce machin-là n'existerait pas. Non pas que nous aurions, dans notre utopique sagesse, tous renoncé à en consommer, non pas davantage qu'on nous l'interdirait. Les précédentes tentatives se sont du reste soldées par des échecs retentissants. Non, je parle d'un monde où l'alcool n'existerait tout simplement pas, où il n'aurait pas été inventé. Ça remonte à loin, l'invention de l'alcool. Fou, à la nuit des temps. Comme s'il n'y avait rien eu de plus urgent que d'inventer l'alcool. Il a fallu 10 000 ans de civilisation pour inventer les antibiotiques, mais l'alcool, ça a été beaucoup plus rapide, quoi qu'il en soit. Et puisqu'aussi bien il n'est pas interdit de rêver, de la même façon que je rêve parfois d'un monde sans voiture, je me plais aujourd'hui à rêver d'un monde sans alcool. Regarde un peu, Simone, comme l'alcool est omniprésent dans nos vies, dans nos rues, sur nos murs, sur nos paliers, dans nos oreilles, dans nos paniers, dans nos familles, dans nos bureaux, dans nos stades et dans nos hôpitaux. Et regarde surtout la somme vertigineuse de méchanceté et de violence que l'alcool génère. Vois l'étendue des catastrophes et des malheurs directement imputables à l'alcool. Violence routière, violence domestique, violence contre les femmes, contre les enfants, violence réitérée contre l'intelligence et la civilisation. Je ne sais pas comment te le dire, Simone, mais l'alcool n'est pas autre chose qu'un épouvantable fléau. Je ne dis pas que ce serait le paradis sur Terre sans l'alcool, mais je dis qu'un grand nombre d'enfers n'existeraient pas si on n'avait pas découvert ce breuvage diabolique. Mais tu en bois toi aussi de l'alcool? Oui, et même pas toujours avec modération. Je n'échappe pas à cet esclavage, même si je m'efforce, avec une certaine réussite, tu en conviendras, d'éviter les débordements les plus fâcheux. C'est bien pour ça que je te parle d'un rêve, et non d'un programme de gouvernement. Je rêve, les yeux ouverts, d'un monde d'où seraient absentes toutes les misères liées à la consommation excessive d'alcool. Un monde sans alcoolique, sans poivrotte et sans poivreau. Il y a longtemps déjà, le docteur Alexandre Minkowski faisait la déclaration suivante, qui prend aujourd'hui un relief tout particulier. Au lieu de vouloir virer les 3 millions d'immigrés, disait Minkowski en meeting à Avignon, on ferait mieux de se débarrasser des 5 millions d'alcooliques et des 2 millions d'hommes qui battent leurs femmes en France. C'est un peu le même rêve. Je te sers une orangeade?